Juliet ta bọ mu ẹwia ne ekhue mu. Igbiagia ne ughughu ne ọ rre Paris ne egbe ma ọkhọ. Mẹ ne ọ winna ma ma sẹ wẹ ne igbiagia ne gọọmenti koko. I wẹ ẹmwẹ ekiamwẹ, ekiamwẹ gu wẹ, ekiamwẹ ne u viẹ ba. Ne Iyore ya khama ekiamwẹ bigọ, egbe ma ghi ọkhọ wẹ Juliet ne u sunu wu agbọn. Ghẹ, wẹ ne ọ pẹnti unu igbiagia dan. Akunakuna ne egbe ma ọkhọ wa ghẹ pẹnti ne ọ pẹnti unu, ọ ma rhie lele unu ẹn, wa ghe lẹdi ne ọ ba. Igbiagia oghogho, igbiagia ashawo ne ọ rre Paris. Wẹ vbe kan mwẹ kan wẹ Juliet. I mu owa, I ma mu owa, vbọ I kan wẹ vbọ, imẹ ma invite uwẹ, wẹ a de wẹ do wẹ kia. Uwẹ ne iran ru ẹgbo ni na winna na ni ghi ladian. Iwinna mẹ winna, ẹ i te ya tota ke okhuo. Ẹgbo wẹ vbe ye vbe Paris wẹ ye. Dekiri wẹ ye Paris wẹ ye abi uwu ẹgbo wẹ ye. Wẹ ne social koko, Juliet. Uwẹ ne imẹ a rre kene imẹ ye na, iwinna rre do winna. Hotel, a pay hotel mẹ. Ekia ne ọ gbe iwẹn wẹ, unu wẹ wẹ gbe ekia ne imẹ mwẹ. Ekia ne ọ quality mẹ mwẹ. Ekia ne ọ gbe iwẹn wẹ unu, ẹ sẹtin winna iwinna na ne imẹ ru na. Uwẹ wẹ ne iran gie gẹdu vbe kene gie gẹdu ke a gie vbe uwa. Wẹ ma wọlọ gẹdu, igho rre imoto gẹdu, imoto, igho vbe rre gẹdu. Wẹ ma bẹ hotel, wẹ ma bẹ hotel a pay, hotel a mu ne imẹ na na pay yi na. Evba ọ wi, evba ọ ta, imẹ so kene dia de wẹ na gualọ ima mu gu mwẹ. Na gualọ uwọn iyeghe mu gu mwẹ, na gualọ uwọn ẹbọ ọdọ mu gu mwẹ, ma ghi rhie ma dẹ. Ẹwẹ na da gu mẹ guan Juliet, wa bọ wan. Ne uwa khama agbọn wẹ ekiamwẹ ọ viẹ yi. Ne uwa kha wa, ni ọdẹrẹ dọrẹ ya wu sinmwi khian ne u ya la ẹvbo ebo. Uwẹ a ke igue ladian, I do mu owa. Imẹ a mu owa ne imẹ invite uwẹ a? Imẹ a mu owa ne imẹ invite uwẹ a? Mẹ biẹlẹ nẹ, Juliet ya biẹ. Juliet ya biẹ, ya rọnmwẹ ọdọ ne u ya biẹ, ọ ke de suẹn gu mwẹ guan ne ekhue mu na, ashawo Ijebu Ode. Ashawo kọbọkọbọ. Ne ọ gba ashawo le Mali vbe Abidjan vbe Cotonou, ne egbe ma ye ọkhọ ne ọ rre, ne ọ winna rre Paris na. E Juliet no, uwe ne ọ bigọ. Uwe ne ọ bigọ ne ekhue mu, since uwẹ iwinna ẹre ọ khian gbe, iwinna mwẹ ọ khian gbe uẹ. Since wẹ iwinna ẹre ọ khian gbe uẹ, Juliet, iwinna imẹ ọ khian gbe uẹ. Ne ekhue mu, iye gbe emwa na gbọn, ama wẹ ne winyan winyan, ibẹbẹ side na. Ọ guan yanyan oyan, ibẹbẹ side na. Ne egbe ma ọkhọ na. Juliet, sakpan na wan rẹ ye uwẹ uhunmwu. Uwẹ wẹ ne imẹ a rrie igue vbe edian na, e plan wẹ ni ọ di o. E plan wẹ ni ọ di, ya winna le wan ye. Ya winna le, wa vbe weave-on ne u vbe mu ye uhunmwu na nian. I wẹ wa rhie igho gi iran ya de weave-on guẹ vbe owa, iran ya dọghe 1000 gi wẹ, ekhue mu wẹ. A ye miẹn ne ọ mu egbe weave-on na ye uhunmwu. Wẹ ma bẹghe avbe uki ne ebo avbe Ju le London, avbe lọlọ a nọ jọsẹ, wẹ ma bẹghe bone straight iran mu ye uhunmwu. Wẹ uwẹ quality vbe ẹvbo ebo, wẹ uwẹ yin usi nẹ vbe ẹvbo ebo, eto ne uwẹ ye fix na nian, ọ ghe 1000 vbe ẹki ọba nọ. Ọ ghe 1000 nọ vbe ẹki ọba Juliet ne ekhue na muẹn. Ewẹ, wẹ na gbọn ghe eto ne uwẹ ya gu mẹ guan na nian. Ẹrhu ne imẹ mu ye uhunmwu na, ọ ghan sẹ eto na. Ẹrhu ne imẹ mu ye uhunmwu imẹ na, ya vọ ẹrhu Russia nọ ya vẹ. Iran khama is 57 euro, ọ ghan sẹ eto ne uwẹ mu ye uhunmwu na, Juliet. Ne ekhue mu, na gba ukpogho do ẹwia. Iran wẹ ne I sẹ wẹ a, but ẹmwẹ ekiamwẹ ne u viẹ ba ma guẹ wẹ, ghe pẹnti ne ọ pẹnti ne uwa ghẹ re. Ẹyan, ofẹn ebo, ibẹbẹ, ibẹbẹ dan na ne ekhue mu na, na gba ukpogho do. Wẹ vbe kan mwẹ kan wẹ. U gie uhunmwu gu mwẹ wẹ ne iran zọ vbọ sẹ, I ma zẹ yọ wẹ re, egbe kan wẹ kẹghẹ ne I ya dee. Uwẹ wẹ ne imẹ a rre uwu owa ne imẹ ye na, uwa ye, etan ye, I rre do winna, iwinna mu mwẹ a dee. Ha, ne I wa mu lift mwẹ ladian. Ha, okhuo na ma gie egbe ghe ọkhọ mwẹ. Ọ wa call mwẹ, ọ wẹ irẹn like mwẹ egbe, wẹ ne mẹ a friend, irẹn na wẹ I sẹ di friend ẹre. Oghian ọba mẹ ba nọ, ọ gbe mwẹ ba kẹghẹ ne ọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Ọ wẹ wẹ ne I wa rre uwu owa vbe edian ne I gie egbe ọkhọ iran. Ọ wẹ ne iran rre uwa ke ne a gbe Igẹdu vbe dia ni gie egbe ọ khian. Ẹdẹ egbe la so. Ọ ma mwẹ ghe rhie disturb uwa rhọkpa, I khama uwa rhọkpa kpa odẹ dan rre, I gbe uwa ye emwi dan rre Juliet. Avbe ne ọ du igho rrie vbe odẹ, I gbe iran. Avbe ne ọ lale esagiẹn, I gbe iran. Ẹmwẹ ne iran ta, ẹdẹ uviẹn I gbe iran ba Juliet. Iyuẹ mumu yore, uhunmwu dan ne oghian ọba na egbe. Wẹ na ba mẹ ọghe ẹre na, wẹ ne iran rre uwu ẹgbo vbe dia. Uwu ẹgbo na, emwa ru, amieke ne ọmwa ye vbe ẹvbo ebo. Igbọvo la wẹ egbe wẹ Atiti miẹn iwinna ne ọ maa. Igbọvo la wẹ egbe Atiti miẹn iwinna ne ọ maa. U te wẹ I khian miẹn iwinna ne ọ maa dẹ. U te wẹ I khian miẹn iwinna ne igho ye Juliet. Igbọvo la wẹ egbe wẹ Atiti suẹn miẹn igho nẹ, ẹ igbọvo na so na. U ni do mu owa ya, mu owa te uwẹ a dọjẹ a dia. Mẹ kue ne uwẹ la mu owa. U ma miẹn igho ya de bra vbe pant, wa ma wa miẹn igho ya de tu agbọn ye uhunmwu. Ne ekhue mu na, ne a gba vbe ukpo ghodo. Wa ghe eto ne ọ mu ye uhunmwu, a ye miẹn okhuo ne ọ mu egbọ na ye uhunmwu. Wa ghe lẹdi ne ọ ba, ọ ye vbe ọ ghi ye Osamẹde. Elẹdi ne I ye Osamẹde ba vbe udu ima vbe ẹghẹ nẹdẹ, ẹ Juliet ye ba ne ekhue mu na. Ẹ wia dan na. Wa miẹn video ne ọ ru gu mwẹ. Ọ wẹ wẹ iwinna mẹ ghi gie amẹ ne ọ gie Igẹdu. Edede dan. Egọrọti wẹ ne u ya biẹ vbe ẹdẹrẹ, egọrọti u ma biẹ yẹn ma biẹ, u sẹtin gun yẹn guan. Uwa ma guẹ ikhuẹn ne egọrọti. Uwẹ wẹ bread ne ọ kaka ghi, ẹhẹn, wẹ ma mẹ ta kẹrẹ da de bread, emiowo, emwi ne iran viọ ne ima vbe dian, ọ lughan ne imẹ ka re vbe Madrid, wẹ ne ọ mwẹ ọwọnmwẹ ne ọ si uwọnmwẹ gu mwẹ, ne ọ mwẹ ma ne ọ fi ma gu mwẹ. Erha mwẹ ya biẹ mwẹ a dee, ma stay for 1 week. Ne iran sa agbọn na, ma stay for 1 week, ma rrie ma, imẹ lẹgbe Morocco dee, imẹ ye stew, sardine, I ya rrie puree. But mẹ ya sẹ emwa kẹrẹ da dee, hotel ni ye, I ma miẹn eke na rrie puree, wẹ ma mẹ ta kẹrẹ da dee ne ekhue mu. Imẹ vbe do ya lẹ ewu imẹ mwẹ iwinna, imẹ mwẹ iwinna nẹ. A rrie 5 years mẹ, ẹdẹ Friday ne ọ gberra, upper Friday ne ọ gberra, ẹdẹ Monday na suẹn iwinna vbọ. A na mu mwẹ a dee travel, travel mẹ ye kẹrẹ da dee. Uwẹ okhuo mu mwẹ a dee hotel ne imẹ da ru vbe hotel, I ma do ru vbe hotel, iwinna mu mwẹ a dee. Evba owiẹ iran ghi rhie mẹ, evba avan iran ghi rhie mẹ, evba ọta iran ghi rhie mẹ. Wẹ ne I ghe vbe plate evba ne imẹ vbe uwiẹ vbe ota, vbe avan. E plate na mu ne imẹ vbe avan vbe ẹre na, I ghi nọ iran wẹ 35 euro. Ne a mu ne imẹ vbe orho sandwich ni khin, ne a mu mẹ vbe ota sandwich, iran wẹ 15 euro. Evba ne imẹ ka vbe owiẹ tortilla vbe bread, 8 euro ni khin, calculate vbe ẹdẹ. Igho ne imẹ ya rhie evba vbe ẹdẹ. Ẹ mọ pay, I si winna pay mẹ. I wa khin Juliet. Ne uwa ya gu mwẹ, ne uwa ya wẹ congratulation. Ne uwa ya gbe congratulation. Wa viẹ ye ẹmwẹ ekia ne ekia gbe uẹ. Eh? Wa viẹ ye ẹmwẹ ekia ne ekia gbe uẹ Juliet. Ne ọ miẹn appearance wẹ, ne imẹ ke ghe uwẹ na, irẹn wa gbe iwọn khin, ọ sẹ ne kpolo seki ne u ye. Iran vbe siki ne u ye ne emwi da tie wẹ ne ibokun, I da tie wẹ ne ibokun, orhiọn mwẹ, ọghomwẹ, irẹn wa gbe iwọn khin. Elukhukhu mẹ khian gha tie uwẹ, elukhukhu, mẹ tie uwẹ ne ibokun, lukhukhu. Lukhukhu mẹ khian gha tie uwẹ re. Ne u ke gualọ attention mwẹ kẹrẹ da dee ne I do tie uwẹ ne ibokun, elukhukhu mẹ khian gha tie uwẹ, elukhukhu ne gua khuẹ ne ọ rrọọ. Wẹ na gbe iwẹn, ishaki ne ọ rrọọ, ibẹbẹ. Vbọ vbe kan mwẹ kan wẹ? I vbe fẹko miẹn iwinna na vbe do lẹ ẹre, uwẹ wẹ ne irẹn dẹgbe ladian vbe dian. Mẹ ma ho ne imẹ ghi vbe ladian vbe dian, mẹ wa rre dian. I wa rre dian, egbe gha ọkhọ uwa, ẹ te uwẹ egbe gha ọkhọ uwa, egbe khian ọkhọ uwa. Ya ladian vbe ota, I viọ ne uwa. Owiẹ, ọ gha re 9 o'clock ya la iwinna, I yọrọ 4 o'clock, I ka do viọ ne uwa sẹ ya sẹ 8 o'clock, I ya khuẹ, I ya rre iwinna. Do ma ye mwẹ o. Uwẹ ne egbe miẹn na ọkhọ uwa ni vbe rre dian ne egbe miẹn na ọkhọ uwa. Imẹ ka do uwa, imẹ gbe uwa ye emwi dan rre. Uwa ba emwi dan. Ẹ mẹ ka gbe uwa ye emwi dan rre Juliet. Ne ekhue mu na. Ọ wẹ wẹ ne I vbe rre dian, mẹ khama uwẹ na, imẹ do khama uwẹ, mẹ i dẹgbe ladian vbe dian. Iwinna na mẹ wa like ẹre. Uwẹ wẹ ne I do mu owa. Imẹ a mu owa, mẹ a invite uwẹ wa. Iwinna owa wẹ wa sole ne imẹ ni mu owa. Wẹ ne gọọmẹnti mu owa, ẹ wẹ mu owa ne uwẹ ye, gọọmẹnti ọ mu owa ne uwẹ. E Red Cross ọghe social ọ mu owa ne uwẹ. Wẹ ma ke igho bu uwẹ ya mu owa vbe ẹvbo ebo dẹ. De ne igbọvo na la wẹ egbe Juliet? Na wu uwẹ guan sẹ na khin na. Wẹ ne gọọmẹnti mu owa na. Wẹ ne ọ rre under government, under prefecture. Wẹ ọ da gu mẹ guan na Juliet. iran wẹ ekhue gele mu ashawo. Ekhue gele mu akunakuna, iran ye egbe iran ma. U vbe de ye egbe ma ota na, Juliet. Wẹ ghe eto ne ọ mu ye uhunmwu, de egbe eto wa tie ọna. Wa tie eto ne ọ mu ye uhunmwu na. A ye miẹn okhuo ne ọ ye mu ọna ye uhunmwu. A straight bun, ẹ i khuo ghi mu ye uhunmwu, straight bun, ẹ i khuo ghi mu ye uhunmwu. Iran gha fi ẹghẹ, iran gha fi ẹghẹ ye ọmwa, vbe Okinebo a rre imoto, ọ fi ẹghẹ ye ọmwa o. Ẹn? I gha tie ẹre ne ibokun. U miẹn Julie lọda, wẹ Julie lada. Julie lada, ne u de to ne office ye uhunmwu ne ọ siẹ ne a tie Julie lada. A ma miẹn lada yin vbe egbe uwẹ nian. Ugbalaka rre egbe wẹ na khian yin. Ugbalaka rrọọ. A wa ka ghe eto ne uwẹ mu ye uhunmwu. Artificial na dẹ vbe ẹki ọba 1000 naira. Na dẹ vbe oka market 1000 naira. Ẹ ru ne imẹ mu ye uhunmwu na ghan sẹ eto ne uwẹ mu ye uhunmwu. U na si 1000 ni kugbe, different eto ne uwẹ mu ye uhunmwu na, u na si 1000 ni kugbe. Ọ sẹ ne uwa de Broad Street. Ọ sẹ ne uwa de Broad Street, u da fi ẹghẹ ye ọmwa, ọ ni make na vbe do tie wẹ ne ibokun, ni make na vbe kuse kene u ye. Ẹ ke mẹ ya kuse evba wẹ a yan khara ne imẹ. Emwi ne ọ ye okhuo tie ba. Ẹn, wẹ ka wẹ Juliet. A kha rre uwẹ ne ọ vbe wia ni wia vbe, ẹ wẹ vbe ya gu mẹ guan. Uwẹ wẹ ne ọ vbe gini ne ọ wia gbe uwẹ ni, ẹ wẹ vbe ya gu mẹ guan. E Juliet ne ọ ma miẹn agbọn rre. Ne gọọmenti ya si igho owa na. Ii, igbọvo gele ra, vbene iyuẹ gbọvo mumu yore, erha uwẹ vbe gbọvo. Iwinna ni vba miẹn ọ ma si ikpẹdẹ ya na, wa suẹn gbọvo mwẹ yọ nẹ. Uwẹ wẹ ne irẹn ghi ladian, uwẹ vbe dian. Mẹ i mwẹ eke ne imẹ ka vbe rrie, imẹ vbe rre dian. Edian mẹ khian vbe mu owa, wẹ sẹtin sẹ edian na. Ọ wẹ igue mẹ ye. Ẹfosa Imafidon. Ọ sẹ de Imafidon, ya ghe eke ne ọ ye 1 hour plus, 1 hour from here nọ. Ọ ye. Ẹ ne ọ gu mẹ, ọ wẹ ọkpẹkẹ ne irẹn ye na wẹ de Sunday nọ rre, a do tuẹ. Ẹdẹ Sunday nọ di. Yẹ, ẹdẹ Friday a kpa. I kpa vbe odọ, I kpa vbe odọ ni vbe Sunday, ya die owa. Ọ wẹ 1 hour from here, ẹ i mẹ ye na, Orese. Orese vbe Efiko, Efiko, ọ sikẹ egbe. Efiko, ọ e capital city ọghe Orese. Ọ wẹ wẹ igue mẹ ye, ne ekhue mu na, akunakuna, igbọvo la wẹ egbe. Wẹ miẹn okpia ne ọ serious vbene imẹ ya serious vba ẹdagbọn, wẹ wẹ koko okpia vbe owa. Ẹ wẹ mu okpia ye owa ne ọ koko ẹre, gọọmenti vbe rhie wẹ ye owa, ọ vbe rhie okpia ye owa ne ekhue mu na. Ashawo Ijebu Ode, Ijebu Ode, Ijebu Ode, ne ekhue mu na gba vbe ukpoghodo. Uwẹ ne ọ gin. Wa ghe lady ne ọ ba ya o, ne ọ do ya gu mẹ guan. You are too dirty for my liking. Go and dress properly before you come and talk to me. You are a woman, you need to dress well. If wa gu mwẹ guan, gha gu mwẹ guan na i bedside. Ẹ gha gu mwẹ guan, wa khian do gu mwẹ guan, Juliet, vbene a ghi bẹbẹ, i bẹbẹ wẹ khin. You are too dirty for my liking. Nu a ya ku wẹ wish me congratulation. Eh? Ọ vbe na khin. Ọ vbe na khin, iran vbe rre. Iran vbe rre, ne a danmwẹ iran. Nu a ya wish me congratulation. Eh? Hello? Ọmwa na ma guan. Eh? Nu a ya wish me congratulation. Wa titi mi winna. Ọkpa e Madrid rre. I'm so very happy for you. Uwẹ wẹ iwinna mẹ ghi gia uwa. Ya gha gia uwa ka ẹ winna, ẹ winna. Ẹ i ghọ ẹvbo ebo. Ẹ i ghọ ẹvbo ebo ne ekhue mu. Ẹ i ghọ ẹvbo ebo. Ẹ i ghọ ẹvbo ebo mẹ yeye o. Wa ya gbigbi ya gialẹ 5 euro vbe Châteaurouge. U ya dẹlẹ eto 1000, u do fi yọ ye uhunmwu, wẹ wa do gua titi guan ne ekhue mu na, na gba ukpoghodo. Ẹwia ne ọ rre okhuo. Uwẹ ne ọ gi ne ọ rre okhuo. I ma ọnii ka obọ do gbe ẹvbo ta na. I wẹ ne I wa do warn wẹ. I wa ya gbe congratulation, congratulation, congratulation. Wa viẹ ye ekia, wa viẹ ye ekia Juliet, ekia gbe ẹvbo agbọn. Ekia na, ọ ye, u na pay 45,000 euro, ọ ekia na u na pay. Uwẹ, avbe sugar daddy, I mean, u ma ru. 10 years u ye vbe era, mate era wa gha, iran gha mu wẹ ya gha vbe Ẹdo. Ekia ma ye khan wẹ, ne uwa ya wẹ ekia titi bigọ, egbe ma ghi ọkhọ vbe agbọn. Mẹ a mu owa, vbọ kan wẹ vbọ? Osanobua vbe ọ ghi mẹ nẹ, mẹ biẹlẹ nẹ. Ivbi mẹ ye, iran wan nẹ, iran rre university nẹ. Ọ wẹ mẹ ghi mu o. Ya ghe Egọrọti vbe ẹdẹrriọ. Egọrọti ne ọ gbinna vbe street. Iyellow. Ne ọ ma rẹn wẹ irẹn khian, ọ ma rẹn, ne ọ gbe gutter nẹ evba o. Ọ khama wẹ, because efẹn ọkpa wẹ wẹ na gbe igbe ya gia vbe Paris. Efẹn ọkpa wẹ na gba ashawo vbe Châteauroux, ọ khama wẹ, u ma biẹ, irẹn ma biẹ, wẹ unu ẹ do gun irẹn guan. Ekhue ma ghi mu wẹ vbe ẹdẹrriọ vbe July, vbe ne ọ rẹn wẹ, ọmwa ne ọ rẹn wẹ sẹ owa na do gie uwẹ ma mwẹ. Ọmwa ne ọ rẹn wẹ sẹ owa na do gie uwẹ ma mwẹ, Juliet. E video ne ọ ma gu mwẹ kpe. E video ne ọ ma gu mwẹ kpe. E video ne ọ ma gu mwẹ kpe. Ẹre ọ ya ye unu. Ashawo kọbọ kọbọ. Eo, wẹ ne ọ gin. Eo, wa viẹ ye vbe ekia titi ne rhie amẹ kherhe wọn. Uwẹ wẹ vbe egbe nẹ, ekia na sẹ obọ. Uwẹ wẹ vbe egbe nẹ, iran ye ekia gbe wẹ eva vbe nẹ. Ekia na sẹ obọ. Ekia na sẹ obọ, mwẹ HIV nẹ, I ma unu mu HIV mẹ. I ma unu mu HIV mẹ, unu mu HIV ya mu nẹ, ya gha vbe Paris, ya gha ne gogo bere vbe Paris, u lọrria rrie vbe agbọn. Nonsense. Kene uwẹ mudia ini wa bukpo ne iran gha video ẹre gu mwẹ dọkpa, wẹ ziengbe, wẹ mọ yan Paris, wẹ mọ yan Paris. Kene uwẹ mudia ye wa bukpo ni, wẹ na gbe igbe ya gia ni, iran gha send ẹre gie mẹ. Agbọn ya gbe congratulation mẹ. Agbọn ya gbe congratulation mẹ. E Juliet wẹ irẹn gie egbe, ọ wẹ egbe ọ khiẹn. E Juliet wẹ egbe ọ khiẹn. Wẹ wẹ easy okpia ke kpa ẹvbo ne ọ ye rre. Ọ rhie 14 hours, ọ ya suẹn iwinna. Uwẹ wẹ easy, okpia ne ọ wẹ egbe obọ ni khin, okpia ne ọ serious ni khin, Juliet. Ne ekhue na muẹn. Ibẹbẹ dan. Ibẹbẹ ne ọ khuọnmwi. Ne ọ miẹn uwẹ vbene uwẹ ye na, Juliet, ọ ma rẹn te uwẹ khuọnmwi. Ghe eto ne ọ mu yan uhunmwu, e Red Bull na khin, I ma emwi na tie eto na, I ma emwi na tie egbe eto ne irẹn mu ye uhunmwu na, ne ọ wa ba vbe yan na, I ma emwi miẹn egbe eto na dẹ. Ne ọ wa ladian vbe social media, ọ na agbọn vbe okpia vbe okhuo rẹn yẹn. Avbe eto ne iran dẹlẹgiẹ vbe Nigeria, eto ne a ma miẹn dẹ, eto ne a ma miẹn vbe society dẹ, iran dẹlẹgiẹ. De uwẹ zẹ iran ke ya viẹ na gie mẹ ma ghi rẹn. Ọmwa ọkpa nọ ka mu ye uhunmwu ẹdẹrriọ blue. Emama blue ne ọ wa gbọ na rre eto, ọ wa kọlọ ẹre, ọ ma, eto ẹre ma sẹ wẹ. Ne u ya bẹghe emama blue mu eto ye uhunmwu, ọ kọlọ dẹ ẹre. Wẹ na vbe ya de weave-on ọ kọlọ, ọ wẹ na ye wo, azẹn ne amẹ gbe wẹ gha khin wẹ. E second, isẹ wẹ dẹ na de weave-on ni, e blue ni, a vbe dọ na guẹ because e the same thing iran khin. E the same thing iran khin, a ye miẹn ne ọ mu egbe na ye uhunmwu. A ye miẹn okhuo ne ọ mu egbe weave-on na ye uhunmwu. A ye miẹn okhuo ne ọ mu egbe weave-on na ye uhunmwu, Juliet. Elias person, a ye miẹn eto ne ọ mu, mẹ, vbene uwẹ mu na ye uhunmwu, wẹ na mu a die owe mẹ, ikhuo wẹ werriegbe. Eto ne ọ sẹ kpe, ne ọ sẹ kpe onisan ni, ne ọ sẹ kpe onisan ni. Ọ gha sit down top, eto ni do gu emwa ro, egbe ni mẹ mu ne okhuo a mu ye uhunmwu, egbe ne uwẹ mu ye uhunmwu na. Okhuo gha sit down top, ọ egbe eto ni ẹgba, ọ do gu emwa ro gie ne otọ. Ọ rre evba, imu ne u ye wẹn ya rre evba. Ọ wẹ na vbe, ẹ sẹtin gu emwa ro. Eto vbe na khin ne uwẹ mu ye uhunmwu ne ekhue na muẹn. Ẹn? Eto na gie a sit down top. Eto vbe na khin na. Ne I ke khama unu change eto wẹ werriegbe ne I vbe eki na vbe a ghe wa ro. U ma sẹtin fi eto werriẹ. Ẹn? U ma fi makeup werriẹ, u ma fi led werriẹ, u ma fi eto werriẹ, u de ne uwa fi werriẹ, pant u ma fi, bla bla pant u ye yọ vbe na guan na, e pant ne khu, e pant ne khu ye yọ. A wẹ te uwẹ wẹ gin. A wẹ te uwẹ wẹ gin, ne ekhue mu. Agbọn ya gbe congratulation. Agbọn ya gbe congratulation, wẹ na ya mu igẹdu, wẹ na ya mu motorcycle na fi rran. Ọ tu gburu, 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 gburu. Ne uwa ya ghọghọ mẹ. Igbọvo la wẹ egbe vbe agbọn. Ọ wẹ wẹ ne iran rre dian ni, I ke ladian ni gualọ igho ne iran ya mu owa. Uwẹ a do wẹ kia. Ọ wa mẹ ka, ọ wa mẹ ka ye a. Ọ wa mẹ ka ye. Eh? Ọ na rre wẹ ne iran gualọ igho ne iran mu owa, ne iran gualọ igho ne iran mu owa. This mẹ ma miẹn igho ya mu owa, wa rhie igho rre ne imẹ ya mu owa. Wa rhie igho rre. Okay, Atiti, I wẹ mwẹ wẹ, miẹn, I like wẹ, miẹn igho owa ne u ya mu owa. A wa wẹ a rhie igho gie mẹ, Juliet. Du mwẹ ebe vbe Paris, ya sẹtin rhie ebe nuẹn mwa. I rhie ebe nuẹn vbene ọ ta ye o, but ẹ te mẹ mwẹ ne imẹ a ya wẹ ru. Bad market wẹ khin. Vbene u vbe kpẹsẹ vbe ẹvbo ebo na, u mwẹ ẹbọ, u mwẹ Atiti. Ẹ okhuo ne ọ ku ni khin, okhuo ne ọ ku nọ na, After 20 something years vbe ẹvbo ebo, u ku viọ ẹvbo ebo, u wu wan agbọn yeye. Wa da ru ibẹbẹ ma mwẹ ẹdẹdẹgbe, ibẹbẹ ne ekhue mu. Ẹwia. Erriọ ẹgbo ẹsẹ vbe ota na. I na rẹn uwudẹ egbe ladian vbe akhuẹ vbe a ke iwinna rre, ugbẹn ọkpẹ ne a gbo ẹre. Ovbi ọkhuko, a khian de orua gha viẹ, ovbi ọkhuko vbe a so. Ne ekhue mu na. Ashawo kọbọkọbọ, ashawo Ijebu Ode. Ọ zẹ gba ashawo vbe Eko, ọ gbe vbe Ibadan, ọ gbe vbe Warri, ọ na vbe do la ẹvbo ebo, ọ la Italy, Italy ma ma, ọ la Tartarus, Tartarus ọ na dẹgbe igbigbe agia na. Wẹ ne okpia mu ye owa vbe France. Wẹ ne gọọmenti mu ye owa, wẹ a da gu mẹ guan. Agbọn ya Don Prince, e Don Prince gha gbe congratulation mẹ. E Don Prince ọ gha gbe congratulation mẹ wẹ I miẹn iwinna agbọn. Ẹhẹn, ọ wẹ Igiẹdu mwẹ i gia, ọ wẹ ne I wa rre odọ. Imẹ na mu owa, mẹ ma mu owa, vbọ I kan wẹ vbọ? Vbọ I kan wẹ Juliet? A wa wẹ a rhie igho owa gie mẹ, sisi owa, wẹ ne mẹ mu owa. A wa wẹ a rhie igho gie mẹ ya mu owa. Ne u bọn wan vbe agbọn. Ẹwia. Ọmọ dan nẹ gia rrie yo re. Ọviọnmwa. Ọmọ so ye egbe ma ke ne ọ rhirhi sẹ, ẹwia dan na. I ma emwi ne u miẹn vbe egbe Atiti. Wa viẹ ba vbe kia mwẹ na. Ẹhẹn. De mẹ a gele do toast wẹ, egbe eto na miẹn ne uwẹ mu ye iwinna, mẹ a gele do toast wẹ. Eto na, ọ i wan 1000. U te belẹ di gbe ya gia ya o. Gọ ye pẹnti wu unu ẹ, ibẹbẹ dan. Kherhe wẹ ne do rhie nuẹn ota na, I na ru ladian vbe akhuẹ bu wẹ de ne usakpan na wọn rre ye uhunmwu. I wẹ ne vbe fẹko do dia, iran gha si mwẹ wẹ ladian. I wẹ ne fẹko vbe lẹre, iran gha si mwẹ wẹ ladian, vbe do guan iran wa Atiti vbe suẹn. E video ne u wu na, wẹ ne egbe ọkhu uwa. Okay, since wẹ bẹ mẹ suẹn iwinna nẹ, wẹ ọ ne egbe ọkhu uwa, wẹ a gu dẹdẹ gu mẹ guan, u wa wan vberriọ. Dadẹ ọghẹ wẹ ọghẹ. Wẹ ọ ne egbe ọkhu wẹ, wẹ ye gu mẹ guan. E video ne uwẹ ru na, uwẹ ne I wa rre odọ ne egbe make na ọkhu uwa. Ne uwẹ na do gu mẹ guan na, egbe a mẹ ye ọkhu wẹ. Ma bẹghe u mwẹ wan. Wẹ ọ ne egbe ọkhu wẹ, uwẹ ne iran rre odọ ni, ọ ma kere wẹ dẹdẹ guan, wẹ na vbe ta vbe video ne uwẹ ru nian wẹ ne egbe make na ọkhu uwa vbe social media. Ma bẹghe u mwẹ wan. Ma bẹghe u mwẹ wan, ukọn de wa. Since wẹ ọ ne egbe ọkhu uwa, this is disturbance mẹ khin ne uwa. Vbene imẹ va fẹko la uwa gia Igiẹdu ni, ọ ma kere wẹ do khuẹn ne imẹ. Wẹ na vbe ta vbe the video na wẹ ne egbe ọkhu uwa. Eh? Wa bọ mu wa tẹtẹ. Uwẹ ne ọ wia. Wẹ ne gọọmenti mu ye owa. Wa bọ wan, ẹwia, ghe eto ne ọ mu ye uhunmwu, a ye miẹn okhuo ne ọ mu ne ọgbọ na ye uhunmwu. Ya gbe eto wẹ, ya gbe ne u ya mu red, ọ na tie wẹ mama red. Since ma mwẹ mama blue nẹ, a tie wẹ mama red. Juliet red. U ma sẹ mama, u ma họ. A tie wẹ Juliet red. De white vbe na tie wẹ Juliet white. Wa bọ wan wa tẹtẹ, ẹwia. Mumude, mumude. Ọ wẹ te irẹn vbe do gu Atiti guan. Atiti wa gbe Igiẹdu vbe odọ yan ne bread, bread. De emwi na te vbe ẹvbo ebo? De evba na vbe ẹvbo ebo? De evba na vbe ẹvbo ebo? Ẹ bread, ẹ ebo, ẹ evba ebo, ne ebo re. Ẹ ne ima na do ke Africa rre, ima na do gbe suẹn gbe pu, gbe ma gbe pu rre. Ebo emwi na tie pu rre, iran emwi na tie ima. Iran emwi na tie ba. Wẹ you are Roma, a ta sẹ Roma. I vbe rhie pu rre, I vbe rhie bread vbe diọn, eve vbe la wẹ egbe vbe agbọn. I vbe rhie bread vbe diọn, eve vbe la wẹ egbe vbe agbọn Juliet ne ekhue mu. Wa vbe ghe o. Wa vbe ghe o. Wa vbe ghe o. Ọghe vbe fẹko vbe ye na, wa vbe bẹghe Juliet vberre o. Ọ vbe sẹ emwa nẹ ghẹ uwẹn, ọ vbe sẹ emwa nẹ. Ẹ rhie egbe lẹ, iwinna rre egbe vbe agbọn. Eh? Eh? Ayelọ Atiti ne ọga. Wa tọ baba, ọ bo khian. Wa tọ, si Juliet a re ke ne ọ rriọ ikọ ẹsẹ. Abi? Uki ọlọghọ. Uki na rhie aloso ọkpokpẹ na. Ne egbe ma ọghọ. Ọ wa kpokpẹ. Ọ wẹ, okay, oghẹ nọ gie o. Ọ wẹ ne egbe make na ọ khian vbe social media. Wẹ gude gu mwẹ guan. Eh? Ẹmwẹ wẹ yoro ọriọn na. Hi, Sabua. Ọkpẹ ne ọ ke gualọ attention vbene I tie ẹre ni bokun, I na tie Elukhukhu. Elukhukhu mẹ tie ẹre. Cause ọ bibi odẹ. Ẹmwẹ wẹ ye rọ orhiọn. Ọ wẹ ne I mu owa, ọ wẹ ne I gualọ igho vbe odọ ne I ya mu owa. Wẹ mu owa ne imẹ Juliet. A wa wẹ a rhie igho gie mẹ, mẹ ya mu owa. Ẹ wa, I wa mu owa ne okpia. Eh? Oghian ọba Juliet, wẹ mianmian ne igho oghian ọba nọ a? I wa mianmian, I wa mianmian igho oghian ọba gele lọ, ẹ rhie rre. Oghian ọba nọ Juliet, ne uwa su wẹ fancy yore vbe nọ. Ẹ rhie rre. Ẹ nọ, e fancy ẹ nọ ma yore, Ẹli ugo. Ẹli ugo. Ẹhẹn. Uyi ne ọ mu yẹn, uyi ne ọ mu ọmọ ugo. Vbene ya guala. Uyi ne ọ mu ọmọ ugo na. Oghian ọba nọ. Ẹ, ọmọ na. Egọrọti wẹ ne ọ ka ya biẹ ne ọ ke do gu iran guan. Egọrọti. Imagine. Vbene ọ wa mi sẹ na. 20 something years vbe ẹvbo ebo. Ọ zua vbe owiẹ, ọ zua vbe ota. Ọ da ye egbe gie imẹ. No, I wa, e Don Prince ladian, ọ wẹ congratulation, Atiti see gẹdu work. Iye go ladian, ọ wẹ congratulation. Igbọvo la Juliet gbe. Iwinna ye ma sẹ ne imẹ miẹn na. Unu emwa winna Paris na pay ghe hotel na. Ah, my brother. Unu emwa winna Paris a pay ghe hotel ni, 1 week mẹ kere hotel na. Evba owiẹ, evba ọta, evba fan rhie ne imẹ re. Ọ ma gie uwẹ rẹn wẹ isẹ wẹ gbe Juliet ne uwa na bọn wan vbe atẹtẹ. Wa mu ewivọn mwẹ ya wẹ mwẹ lele abẹ vbe okhian. Ewivọn ghe 1000 euro vbe ẹki oka. Na sẹ, a sẹ iran nẹ, eso wẹ ikpia ma, wa ya rhie ebo họn mwẹ, rhunmwuda ebo sẹtin monitor uwa, ebo sẹtin gbe inu uwa. Eke ne uwa rhirhi mu ebo ghe, ebo la ghe. So it's, in short, Juliet na, ọ na wa ho wa, ọ ma eke ne ọ khian Atiti, wa zọ obọ. Ghẹ, ini gie ma iran nẹ, wa ghe hotel ni ye vbe Facebook mwẹ, wa ghe hotel ni ye, wa bẹghe. Wa bẹ hotel ni ye. Wa bẹ hotel ni ye. Wa ma bẹ hotel ni ye. 1 week egbe mwa nana. Iran rhie evba owiẹ mẹ, rhie evba ọta mẹ, rhie evba owiẹ mẹ. Inu ẹvbo winna Paris na pay ghe hotel na, a pay ghe hotel ne iran stay hotel. E boyfriend wẹ ne ọ ho owa ni, ne kia ye tuẹn ni. Iwinna ni ke winna vbe ẹvbo ebo, iran pay ghe hotel, ẹvbo ebo iran mu ye hotel for 1 week, a de vbe a de ya nẹ. Ne ọ ya wẹ congratulations to Prophet Atiti. Wa bọn wan vbe atẹtẹ. Ẹwia. Lunatic. Wa vbe do a do wẹ kia mwẹ. Wa vbe do a do wẹ kia mwẹ vbene susu susu ya do wẹ kia. Ne ifagbọ na do la egbe, ọ na gha mu ẹko vbe odọ nii. Uwẹ vbe do a do wẹ kia ne u vbe mu ẹko ne u vbe mu gie bla, wa mu ẹko mwẹ mu gie bla boy. Cause okpia ne uwẹ gu owa ma sẹtin mu ẹko nuẹn. E boyfriend wẹ ne ma sẹtin mu ẹko nuẹn, wẹ a do legbe mẹ mu ẹko ne uwẹ mu gie okpia vbe a. Usakan mwẹ gbuẹ vbe agbọn. Ojekia. Ọdẹrẹ ọdẹrẹ olole khian. Wẹ wẹ ne I ya mu owa, ne I ya mu, uwẹ a mu owa ne imẹ a, ne ekhue mu. Ẹwia. I na dẹ gbe, I na dẹ gbe ẹmwẹ ne uwẹ vbene I miẹn iwinna agbọn nẹ na, I dẹ gbe bu uwẹ dee ne ekhue na muẹn. U bọn wan vbe atẹtẹ. Uwa te ne iran rre Madrid ne iran kpa vba rre. Eh? Uwa te wẹ ne iran rre Madrid ne iran kpa vba rre. Wẹ wẹ wa Farola, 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 ẹ ru. I vbe kpa eke ne a na wa Farola rre na, unu ọ ta ye ta rre Juliet ne egbe ma khọ. Ogun fian wẹ ya da. Ọ wẹ irẹn wa, ọ wẹ irẹn wa ghẹ Juliet ne ọ ho owa. Imẹ one update ni a drop, very important. La danmwehọ mwẹ. Okhuo Ẹdo rhọkpa ne ọ i rre ẹvbo ebo, ne ọ wẹ ohẹn irẹn khin, ohẹn irẹn khin. Ọ i ladian vbe Facebook, ọ vbe social media, do a bu emwa ude, do a dress vbene a ghe ọbo, vbene a ghe mami water. A na miẹn ghe, ẹ ovbi Ẹdo rhie uwẹ ye owa, ebo rhie uwẹ ye owa, madam, e fake u khin o, e fake u khin. Because wẹ a wẹ ohẹn wẹ gele khin. Vbọzẹ ne a na miẹn ghe uwẹ ma ma rre ovbi Ẹdo ne ọ rẹn lele uwẹ, u na ya rhie ọmwa vbe ne ọ ma rẹn lele uwẹ emwi ne u ru. And most of avbe ohẹn na ni rhie ebo na, iran vbe mwẹ ọdọ vbe Nigeria, iran mwẹ okpia vbe Nigeria. Iran vbe mwẹ okpia vbe Nigeria ne ọ wẹ iran, iran mwẹ ohẹn iran ghi, iran ya ru emwi vbe Nigeria, iran ya lovbiẹ ke okpia ni, but ovbi Ẹdo wẹ rhie ye owa, u sẹtin wẹ na ni, ẹ sẹtin gba vberriọ. Kakabọ. So, ne I họnmwẹ ovbi Nigeria ni rrọọ, ne I họnmwẹ ọbo, ne I vbe họnmwẹ ohẹn vbene iran ye, eni ọ gele ohẹn ne ohẹn. Ọ wẹ vbe ohẹn wẹ khin, u la social media, ebo mu wẹ ye owa, ebo ne ọ mu wẹ ye owa, ọ ma hẹn lele, ọ ma hẹn emwi rhọkpa. But wẹ a travel ye Nigeria, wẹ mu okpia vbe owa, because most of us Ebo ne ọ nẹ ye owa fi iran ye owa, ebo ne ọ nẹ ye owa mu iran ye owa, ebo ne ọ nẹ ye owa. Ọ mu iran ye owa. Yes, na ekhue ghi iran mu ebo ne ọ mu iran ye owa ladian na bẹghe ebo ne ọ mu iran ye owa. Iran pack ebo, vbene susu susu gha ye, ọ gha pack isan ebo a nene, ọ ye obọ pack ebo. Ọ ye obọ pack isan ebo. Avbe oghian ọba, avbe oyi agbọn ye, emọ ẹn ghi iran mu ebo ni ladian. Ebo susu susu, ọ ye pampers. Vbọzẹ wa ma na rhie ovbi Ẹdo? Vbọzẹ ne iran ma, vbọzẹ wa ma na rhie ovbi Ẹdo ma na rhie uwẹ, wẹ wo rẹn wẹ khin. Vbọzẹ ne a ma na miẹn ighẹ ovbi Ẹdo i rhie uwẹ, ovbi Ẹdo ne ọ rẹn lele ne uwẹ vbe lele, u na ya rhie ebo, ne a miẹn ighẹ ọ ma rẹn lele rhọkpa. Wẹ a gu okpia Ẹdo guan, wẹ a zẹ Ẹdo rẹn ẹmwẹ ne u ta, wẹ a gu okpia vbe guan rẹn ẹmwẹ ne u ta. So, mu nọkhua rre evba, so wa wise up, ẹni ohẹn ne ọ i ladian vbe Facebook, wo hẹn yẹn ghi social media, TikTok, ebo rhie ye owa. Ọmwa ashawo nọ, idavbiọ, ọmwa vbe ashawo ni khin, ọmwa vbe ashawo, ọmwa vbe ashawo ni khin, ọmwa vbe ashawo nọ, ọmwa vbe ashawo. Imagine. Erriọ ọkpa wa vbe ladian vbe na TikTok na, wa vivie yuru, ọ wa vivie yuru, ọ wẹ nọ na rẹn khin. A rhie wẹ ye owa, ọ wẹ ebo rhie irẹn ye owa. Wa yọ rre evba ni. Ọ vbe mental, davbiọ, enọ bu uwa vbe ikhuo na, iran mwẹ mental problem wẹ ma, iran eso mwẹ mwẹ. Ikpia de with iran na, emwẹmwẹ na la iran ru. So, ini ne wa vivie yuru wẹ, iran ọmọ ebo ohẹn iran khin. Oghe nọ, ohẹn ashawo iran khin, ohẹn ashawo. Ẹ wa nọ, my brother. U na hẹn ovbi Ẹdo khin, a na miẹn ighẹ ovbi Ẹdo rhie wẹ ye owa, ovbi Ẹdo mu igho ye owa, ovbi Ẹdo ma rre wẹ. Ẹ wa yọ khin 419 ọ khin, u ye ghẹ. U ho ne u ya le, because ebo wa gbe iwẹn na, ukhuo ma khuẹ, ebo ma kẹ. Ebo ne iran wẹ vbe tie ọdafẹn iran, eso nẹ ye owa, iran to, iran balọ isan, iran kpolo isan ni ye egbe iran rre. Enọ bu nẹ ye owa, like ebo ghe susu, ebo ghe susu susu, e susu susu ọ kie pampers. Jesus. Ni ọ vbe change pampers, ebo ghe susu susu. U ma rẹn nuẹn. Because you cannot try that with Benin men. You cannot play with Benin men like that. Ẹdẹ ne ebo ghe susu susu a mudia. Ẹdẹ ne ebo ghe susu susu a mudia, ya ghe pampers ne ọ gba bighe obọ ọkpa. Jesus. Ẹ wo ẹyan ye owa, wa miẹn ọna wa ladian vbe na wo ẹyan ye, uwẹ na ẹyan ovbi Ẹdo, ọ rhie wẹ ye owa, ovbi Ẹdo ma rre. Ashawo vbe, ashawo vbe vbo ẹn. Ashawo vbe vbo ẹn. Ashawo. Egbe wo mwẹ o, vbe iye mwẹ, egbe wo mwẹ o. Avbe ashawo ye wo ẹyan ikhin. Ashawo na ma ma, ọ wo ẹyan ikhin. Wẹ, iran mwẹ mental problem, wẹ ma rẹn ne ọ bu mwẹ mental problem, wa vbe. Wa bu emwa dee. Erriọ ọkpa ne ọ wa vbe a guan ban na mu, ne ọ wa vbe na gha wẹ ẹki ẹ. Erriọ ni wa vbe sọ, ebo rhie uwẹ ye owa, vbọzẹ ọ ma na rhie ovbi Ẹdo ma na rhie wẹ ye owa. Avbe ashawo ya khin, ẹzẹ iran re, ẹzẹ iran re. In short, no need. Ẹghẹ de ma ya sua gbele ya, ẹghẹ de ma ya sua gbele, ẹ wẹ ni ka rhie ẹghẹ ne iran. Ọkpa ni a gbe vbe akhuẹ, ọ vbe bọ ọkpa. Ne iran wẹ ọ ra te, iran wẹ te ọ ra te film vbe Ẹdo, ne ọ wa mu egbe okhuo ni, ne ọ mu egbe okhuo ni. De ovbi Ẹdo yẹn wẹ gele. De yẹn wẹ ovbi Ẹdo yẹn gele khin, wẹ ovbi Ẹdo sese ese yẹn khin, iran mu rhie Ẹdo rria. Akhuẹ mẹ a do suẹn agbọ ni. Ọ wa deserve ẹre, ya mu egbe okhuo, uwu ovbi Ẹdo khin. Wa rhie egbe okhuo ya ru. Wa fi ẹghẹ ikebe, wa fi ẹghẹ uwu ne u mu egbe, wa mu conscience ye ẹwẹ vbe na ghe okhuo. So, ọ ma. A i miẹn ivbi Ẹdo ne ọ te na ni, iran guan ke ikhuo ma, ikhuo ma i ladian. Ide ni gbe. Ikhuo ma i ladian ni a do guan ke na ni na wẹ na ni le bu ẹni ru na ghe awa ne ọ ghe culture ima, iran ma guan na. Emwa ne ọ bu ẹvẹ la ne ọ ba iran ke da, emwi iran da dia na gbe okhuo ẹre. So, ọ ma nian, de ni gu Juliet ne ọ mwẹmwẹ na guan, Juliet ne ọ ma rẹn ne egbe na. Wa tọ Juliet ne oghian ọba, viọ nẹ wa tọ Juliet ne oghian ọba, ọ sun uwu vbe ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Ọ wẹ irẹn wua. Khian ke ugo ni ye. Juliet, wa ho ne irẹn gu wẹ guan. U ya de Bond Street. U ya de Bond Street, wa rẹn ne irẹn gu wẹ guan, Juliet, u ya de Bond Street. Because wẹ te da mu avbe eto ne ọ gbe iwẹn na. U ya de case, u ya de case makeup. Ne uwa makeup ise, u ya de leather agbọn, ọ leather ọghe 2 cm, ọghe leather ọghe 2 cm ne uwẹ ba na ne ọ da sẹ ne ọ sẹ na uwẹ, u ya dọghe, u lẹ vbene a be leather hẹ, u da mu egbe ise, I ke do gu wẹ guan. Ọkhẹn ne uwẹ Atiti o, ne u na gu Atiti go, I ghi zẹ wẹ ẹghẹ ne I wu mu egbe sẹ nẹ. Egbe ne uwẹ mu na nian, wẹ mu egbe sẹ, a gbe iwẹn wẹ khin na. U ma dia fo ni a da khuẹn, wa ọnii khuẹn wẹ ya, emwi ya ni talọ ma wẹ ne a suẹn a mu egbe na sẹ. Wọn? U dey clean makeup, clean bun slate. U feel black pant ne u yọ ni, u feel ẹko a. Wa ye white pant. U rhie million nọ mwẹ sẹko, million nọ lẹga ni, nọ randi ni, wa ghe emwi ne ọ mu ye, wa ghe egbe erhan ne imẹ gia vbe ua, ebe erhan ne imẹ gia vbe ua, Juliet ya wẹ eche ne ọ mu ye urhu. Ebe erhan ne imẹ gia vbe ua, wa ghe million, million ghe ogiogun na khian abi, wa ghe million ne ọ mu ye ọ, a ye miẹn okhuo ne ọ mu egbe na ye ọ Juliet, million ogiogun na. Obọ ne u ya wọlọ ue ni, u make sure wẹ u paint obọ ruẹ ni ọ ba. Wa rre la, wa fi eghe irẹn ye ọmwa, ọ rẹn wu neat. I ke do gu wẹ guan. Ọkhọ ne uwa ya Atiti go vbe ẹghẹ ne I do khuẹn wẹ, wẹ ne ẹ sẹtin paint irẹn na. U sẹtin paint irẹn, wa fi obọ ye uwu ẹnẹ, u sẹtin vbe paint irẹn wẹ. U da gu imẹ ne Atiti guan. Wa khian paint lift wẹ, u paint ẹse. Ẹ ne paint wẹ ya paint lift wẹ na na ba na ne imẹ na bẹghe na. Wẹ ma miẹn original paint. Vbene uwẹ paint na ne uwẹ ye vbe ọmwẹmwẹ, wẹ ya dẹ original paint. Emiyọ ne wẹn ni nọ vbe poto ni, ọghe ogiogun, ọghe ogiogun ne ọ gha rre odoko wẹ erha mwẹ na khin. Ọghe inu igho wẹ ya dọ na, 22 euro. Wa bọn wan, wẹ ne ọ viọ emiyọ 22 euro ye, ọ da gu mẹ guan nu, owa vbe agbọn. Wa ghe, erhan ne imẹ gia vbe ua, ebe erhan ne imẹ gia vbe ua, ọ ya wẹ chain ye urhu. Ya gie ma wa vbe akhuẹ, ebe ne imẹ gia vbe ua, ọ ya wẹ chain ye urhu. Ẹwia na. A bọ muẹn. Gha wu nuẹn, wa wu nuẹn, lẹdi nọ ba, e paint nọ paint nu, ọ ma sokhi nuẹn. E paint nọ paint nu, ma sokhi nuẹn. U vbe paint unu nọ ya kpe ekia, ekia na stain obọ ọkpa vbọ. Ekia na rhie obọ ọkpa, ọ na rhie okhiọ yi vbọ ne uwu owa vbe agbọn. So ivbi Ẹdo, I wẹ ne I do wọn nẹ, wa guọ dee, wa buọ dee o. Ọ ta vbe video ne ọ ru, ọ wẹ ne I zẹ iran obọ vbe ẹkun. I te vbe zẹ uwa obọ vbe ẹkun nẹ, u vbe do sorry. U vbe do sorry ne uwu owa vbe agbọn. Wa miss mwẹ, wa viẹ ye kia. Wa viẹ ye kia, wẹ ne I vbe lẹre, wa si mwẹ owẹ ladian. Uwu irhu uwa vbe dian na. Ẹvbo ebo a vbe miẹn uwa vbọ a? I ra nọ vbe ọta ọkpa Juliet, ikpia ya ne uwẹ friend, de ne government i pay ghe hotel na vbọ for 1 week, a rrie evbare nẹ 1 week, a rrie evbare nẹ, wẹ ma wẹ ọga khin ne uwu owa vbe agbọn. Wẹ ne kogobiri ne ọ ya gbe ẹwe vbe cabinet, wẹ ne kogobiri lovbiẹ ke. Wẹ ne kogobiri a ro ne ọ fian ẹwe nuẹn ne u ya le evbare. Ẹn? Ne u bọ wan vbe agbọn.